E futbolista portugues di 20 aña, Alexandre Marques, ku ta hunga pa e klup di Divishon 3, Turise, a muri di un atake di kurason ayera riba tereno. E hóben futbolista a sak den otro na di shete minüt di wega. A hasi vários intento pa reanimá e futbolista, pero tabata en vano. Asina ta otro futbolista ku ta muri riba tereno di futbòl. Nos tin resultado di weganan di basketbòl ku a tuma lugar fin di siman. Den categoria cadet Aruba Junior Marlins ta derota De Vuist Impact 62 61. Top scorer pa Aruba Junior Matthijs Melchior cu 16 punto, Rogier Elgin cu 14 punto y Anuar Andrews 13 punto. Top scorer pa De Vuist Michael van der Poel cu 16 punto y CJ Marta 15 punto. Den wega di junioren, Aruba Junior Spark ta logra victoria di 98-51 riba e muchanan di De Vuist. Top scorer pa Aruba Junior, Juan Hernandez 28 punto, Rafik Carmudin 22 punto y Chris Lencio cu 18 punto. Top scorer pa De Vuist, Ozias Dormoy cu 14 punto y Adonis Julia 13 punto. Den weganan di mini, Centro di Bario Brasil, Anchor Bulls ta derota Estrella 76-17 y den nan di dos wega, Centro di Bario Brasil, Anchor Bulls ta gana De Vuist 67-12. Mañan tin mas wega di basketball cuminsando pa 6 or di atardi na Club Estrella na Santa Cruz. Y falta 6 siman pa transferencia di winter por tuma lugar. Na Inglatera, hopi ta awor papia di un transferencia grandi. Chelsea a punta tur su flechanan ariba Radamel Falcao, cu ta hungando pa Monaco. Segun Daily Mail, Chelsea a ofrece 70 miyon euro pa logra e futbolista colombiano.